masih kodeq leq tajahan. Engan amut ngajahan masih kodeq, baraq kain tiang pelungguh sami araq lulun kayuq saq masih kodeq, taoq pelurus bermeter-meter. Sembahyang kanggo atau ndeq? Karena kodeq sembahyang, mau bejoraq kanggo. Kanggo, ndeqman balik. Berembe hatoaq bejoraq ning kanggo. Laguq ape maksud tujuan ibu? Amun araq kanak to masjid, to santren, bace istighfar, selawat. Engan kembeqn para jemaah, amun tesiliq kanak niki mongkah mele taek jok masjid, mulai maq ite saq toaq mate, temi hai genti ite. Sepi jarin masjid, ie ampun mangke lueq masjid sepi. Lantaran saq toaq-toaq ni girang siliq kanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Allah Maha Besar. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawat. Nggih, ndeq dihormati dan muliakan Al-Mukarram Adinda Tuan Guru Abdul Aziz, Al-Mukarram, nggih, Ustaz Muktamir. Mudah-mudahan beliau berdua sehat, terkhusus Ustaz Fajri selaku sahibul majlis. Mudah-mudahan tekican sehat, segala hajat tekabulan insyaallah subhanahu wa taala. Dait pelungguh sami mudah-mudahan sehat, selapuq sehat. Duah dalem sehat. Bawaq atas sehat. Mudah-mudahan bilu apa-apa. Bilu, bilu umur. Bilu untung jodoh. Angkat sepilu selapuq apa muni dengah. Selapuq apat bilu. Bulu irung alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, ie beleq manpaat bulu irung jamaah mun ndeq bearaq bulu irung mun tamu bekelepuk nu ndeq. Angkaq mun araq bulu irung madeq besugul. Nggih. Ah? Ndeq ie ruen. Ah, ekek. Ekek, Bas. Alhamdulillah. Nggih, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yaq sampean sekeq hadis Nabi Muhammad. Nggih, basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sanna sunnatan hasanatan fil Islami, man sanna sunnatan fil Islami hasanatan." Nggih, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai saq dirian, sai-sai saq gaweq pegawean saq solah dalem Islam, muq terus mate dengan saq gaweq pegawean solah seno. Nggih, fu'ila biha ba'dahu, muq terus pegawean solah anu tetirut Teikuti isiq dengan saq masih irup. Contoh, pelinggih megaweq pegawean solah. Ngaji, sembahyang, memiraq bije jari, bai baloq, lalo sembahyang. Mun demit mate pelungguh sami dengan saq tirut niki, nggih, fa umila biha ba'dahu. Mun gaweq ni siq anak jarin te saq masih irup niki, ite kan mate ente nggih. Sai-sai gaweq pegawean solah dalam Islam. Baran tan ngaji niki pegawean solah atau lenge? Sembahyang berjamaah solah atau lenge? Nah, mun tam saq lalo sembahyang berjamaah jok masjid, lumbar ngaji, mu araq dengan tirut pegawean saq solah niki. Baran tan bai ente, baran tan anak ente. Nggih, bai anak, mun tirut pegawean papuq. Mun tirut pegawean dengan toaqan saq solah niki. Maka base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kutiba lahu mislu ajri man amila biha, wala yanqusu," nggih, "min ajrihim," nggih, "qattun." Napi base Nabi, sai-sai gaweq pegawean solah, mun teikuti pegawean saq solah niki isiq dengan, isiq anak jari, bai baloq te. Mun demit tuah meninggal dunie, pelungguh sami tetirut pegawean, oh, papuq laeq girang niraq lalo ngaji. Oh, papuq laeq girang niraq lalo sembahyang, ni jalan niraq jok masjid. Mun teikuti pegawean solah siq bije jari pelungguh sami, maka base Nabi, "Kutiba lahu mislu ajri man amila biha." Maka tecatet, tetulis pahalen pelungguh sami saq wah ninggal dunie, nggih, baraq pahalen tiang pelungguh dengan saq irup, saq ikuti pegawean solah niki. Paham kene niki? Kan side memtenaq bai baloq nggih jok masjid, nteh bai lalo ngaji, nteh bai ke lalo sembahyang. Demit mate lemaq, mun menikuti siq bai ente niki jejaq tiang pelungguh saq jari papuq. Rajin ite jari papuq sembahyang, milun bai te rajin sembahyang. Angkaq ajahan bai baloq niki pacu leq masih kodeq. Tiang laeq niki para jemaah. Waktu saq masih bedoe papuq, waktuan nine tetep tiraq lalo ngaji. Tebet kepeng terus laeq muk lalo ngaji siq beli pentol. Mun ndeq ke letu ngaji, mun aku jaq lalo beli pentol. Laguq pokoq saq mele ngaji juluq. Araq pengajian kebetulan leq masjid to jago laeq Tuan Guru Alwi ngisi. Nggih. Mun tetiraq siq papuq, ninggal dunie papuq, bapaq kiraq lalo ngaji. Eleq masih kodeq, tebeng sangu, tebeng kepeng, pokoq milu ngaji. Laguq akhir para jemaah demen wah ninggal, bapaq kuah ninggal, papuq kuah ninggal, laguq muk tirut jejaq niki. Alhamdulillah jake mangkin masih kodeq leq tajahan. Engan amut ngajahan masih kodeq, baraq kayen tiang pelungguh sami araq lulun kayuq saq masih kodeq, taut pelurus bermitak mi dengan piaq bonsai. Tao aran bonsai? Ape aran bonsai? Hah? Ape aran bonsai no? Lain ha tekelaq nu lasing tu. Sawi aran anu. Bonsai. Bonsai niki lulun kayuq saq tepekocet. Ape niki kejelasan Ustaz Pajeri, ndeqn aran bonsai ape jaman? Bonsai, bon niki petpot kenen po. Sai niki artin, sai niki pohon. Bonsai, pohon di dalam pot. Iye kenen bonsai. Niki bonsai niki ibu-ibu, baun tepekocet, baun tepelurus, baun tepelontah, macem tan ukir niki lulun kayuq saq beleq niki tepiaq jari kocet. Iye aran bonsai. Mun masih kodeq lulun kayuq niki berembe-rembe tame adon, saq lurus ie tepebengkok, ie bau, saq bengkok tepelurus, ie bau, amun masih kodeq lulun kayuq niki. Ie kayen bije jari masih kodeq, mbe-mbe leq miraqan, solah leq miraqan, solah jari. Lengeq leq miraqan, lengeq jari. Paham niki? Nah, ie ampen ibu-ibu saq dewek tehormati. Amun bedoe bije jari jauq lumbar ngaji, bengen kepeng, adeq saq cemoh juluq. Ie wah niaten pertame juluq, ane lalo beli pentol. Demen bih pentol tiang malik belakuq jok papuq ke. Tebeng kepeng malik, ape temen lalo ngaji lah engaq saq tebeng kepeng. Laguq istiqomah, eleq masih kodeq, eleq demen tirut papuq de. Demet masih kodeq wah tedemen tirut dengan toaq de. Sampe toaq, alhamdulillah, mo mangkin ibu-ibu, alhamdulillah, be unit julane, de tuah bejigar lalo uli. Alhamdulillah, wah aneh kepacu, alhamdulillah, unit juluq kan. Pacu ah juluq aneh, juluq ah. Aneh berembe pemaran pelinggih masih ilang nggih. Pacu jage ndeq, ndeq pacu bau, ya pacu bau. Laguq alhamdulillah. Tiang niki ndeq tuah saq bejigar lalo ilet masih ko. Mo kembeq betah tokol endah sejam, 2 jam, 3 jam tiang ileq oneq kelemaq ileq tokol ngaji, ngaji doang niki. Ileq oneq tu jelantik ilet ngaji terus jok lelung, lu ngaji jok macem tet ngaji. Ileq ibia. 3 jam, 5 jam, 15 jam, sejelo semalem, bahkan 24 jam tokol doang tiang ndeq tao tedem kemalem. Laguq kasoh para jemaah, kemben, karena kebiasaan ilet masih kodeq. Coba mangkin tiang pelungguh muah sebeleq wah setoaq ampe tetiraq ngaji, mu ie petaq tokol jaq ndeq tetao betah wah silaq. Tiang pire kali kiraq pengiring niki ibu-ibu, saq bajang mo kiraq due jelo engkah milu. Enteh milu tati, enteh lo ngaji, jok kembe bapaq one, tu Lembah Timur one. Eh, maaf, bapaq au kelah besile wiq nu ni. Mo bele nem jok teduah, pura-pura kelo meneq laluq teduah tok ngerokok uni. Kembeq niki, karena ndeq duah kasoh leq kodeq. Meno masih saq toaq mo kiraq, eh, tiang tati ndeq tahan besile. Maaf, biauq ndeq tao iring, mengan ndeq tao besile, laeq laluq ngereneng, apa-apa. Selapuq apaq ngereneng. Maraq mo kiraq wah toaq niki mo lalu tame jok dalem jeding. Mo nadiq selene dalem metu. Ah, muluk meriq isiq moning, mung kembe selapuq apaq mo madiq uni. Eh, aran jok wah toaq atong guru ni. Teh tulak keteh uni. Embet leq tulak kuning. Tu noh masjid hatam ngaji oneq ne uni. At kembe tulak ke wah jaoq dateng teni. Selane kemadiq tu ak meneq uni. Ah, angkaq ie rue, angkaq oning. Madiq mbe selane, meni solah ape ie tepung oning. Endeq saq solah tepung sekecot laguq ketunah anu ni. Kelueq jase. Tulak ket bait. Oh, lemaq jakah milu oning. Eh, andai ne tao telekaq ape-ape am jaq madiq nu atu oning. Nah, nikilah ruen para jemaah. Karena kembeq nin wah kasoh ileq masih kodeq angkaq silaq, mun jok masjid, lumba jok masjid, tenaq anak kete. Amut lalu ngaji tenaq bain te. Kembeq, engan ie ya tinggalan niki deme tuah mate lemaq ie terut siq anak jari deme tuah meninggal dunie. Kan ite niki nyeket piaq cerite niki, cerite solah maupun cerite saleng. Ya, mut berajah bahasa Indonesia laeq guru te. Ape nin pepatah dengan laeq mut jeket sekolah. Kalau manusia mati meninggalkan, manusia mati meninggalkan anak kuning, nama. Manusia mati meninggalkan nama. Gajah mati meninggalkan gading. Harimau mati meninggalkan, hah? Belang, wah, nggih. Nah. Manusia mati meninggalkan nama. Gajah mati meninggalkan gading. Harimau mati meninggalkan belang. Artinya apa, para jemaah? Amut tuah meninggal dunie, apa tiaq masih tiur siq anak jarin aran? Aran niki araq due, mut mate. Araq saq tiur aran tesolah, araq saq namet, deme tuah mate lengi. Mbe contoh, demen tesebut aran. Oh, inaq semeneq, taoq inaq semeneq. Inaq Hai, inaq, misal inaq Hai ente aran, misal pelungguh sami inaq Lembain jage. Oh, inaq Lembain te ie pacu ngaji. Ie pacu sembahyang. Angkaq demen wah ninggal dunie kosong masjid. Solah ente tiur atau ndeq? Solah aran atau ndeq? Ie kenan mati, manusia mati meninggalkan name niki araq due, iniq adeqan aran saq solah, name saq solah, adapun tiang pelungguh saq kedue, araq manusie mate meninggalkan nama yang, araq saq dengan demen tesebut aran, mu selapuq dengan iur bekemiq. Ape nin tie nyeken masih irup jaq ndeq taman, tindoq tedem isin kembeq ape-ape telang. Engan tekenal jari maling. Kire-kire niki nama selengeq ngaran niki nggih. Ie aran dengan meninggalkan nama yang, nah, niki base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembali ojok pembahasan hadis saq baruq. Napi base Nabi? "Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan." Barang siapa yang mengerjakan pegawean-pegawean saq solah leq bawon dunie, fa umila biha ba'dahu, mo terus demen wah mate dengan saq gaweq pegawean solah niki, teterut siq anak bain, teterut isiq dengan entan saq gaweq pegawean solah niki. Laguq ie jarang mangkin ibu-ibu. Kadang-kadang inaqan pacu, kadang-kadang mun tao anakan. Mun tao anakan pacu. Atun-atun ndeq. Ande naq lime jaq masjid no isin bersap tu biase. Mate sekeq karing pire masih? Ndeq saq mate, mate sekeq gentiq due ndeq naraq. Mangkin mate jaq ande naq kace lime berjamaah, mate semequn misal. Mu karing empat. Basar aran sekeq mate misal. Atau hae ente aran misal. Sadi jage apah ente aran. Mate sekeq, mu karing telu. Mate sekeq karing due. Meno pun tiang pelungguh seterusne. Ngaji pun baraq niki. Kadang-kadang mun wah mate jamaah niki sulit naraq penggentiin malik. Kemben para jamaah pun terjadi baraq niki lantaran ndeq tuah ngiraqan. Ndeq tuah ngiraqan anak jarin, adin baraq ite, mut bau jaq ibu-ibu mut ngaji niki tenaq anak jarin. Ndeq selalu boye kecimol doang, tetiaq bareng kance anak jarin. Mut lemaq demit tiur mate, ni langat tiraq laeq lalo nyongkoh lu ni, neh. Paham niki ibu-ibu? Sai-sai gaweq pegawean solah dalem Islam, mut tetirut isiq anak jarin, maka kutiba lahu mislu ajri man amila biha. Ie mauq pahale side baraq pahalen anak mesaq gaweq pegawean solah niki. Kemben? Lantaran sebab ite saq jari dengan toaq, ie ampun solah anak. Ie ampun tiang pelungguh silaq. Adeq saq tetirut pegawean solah tisiq anak jarinte. Wala yanqusu min ajrihim syai'un. Mun ndeqne tepekurang pahalen tiang pelungguh saq wah ninggal dunie niki, sekediq-kediq ndeqne tepekurang. Artine anak lalo berjamaah jok masjid bain berjamaah, gare-gare ite laeq dengan toaq, ie tenaq jok masjid, mu mate ente ite. Mu anak bain tetetep jok masjid, pire mauq ni solat, anu, sembahyang berjamaah? 27 derajat. Maka ite mauq pahale, dakaq soh mate. Lantaran kemben? Lantaran ite laeq ie tenaq ojok masjid. Mudahan saq tetirut kesolahan tisiq anak jarinte. Nggih, amin ya rabbal. Ie jari masalah niki, tetu. Ie girang niki ibu-ibu. Bapak niki men araq HP mesas baji coba araq imam meleq tu Rusia. Araq imam meleq Rusia coba ya men araq internet. Imam niki tenaq keq murid ten, tenaq teq kanak-kanak bejoraq leq masjid. Bahkan main bal niki araq leq HP niki. Coba mun araq leq laptop mangkin. Syekh mengajak santrinya, nggih, ape ni, bermain di masjid ape, tulis ente, sugulan langsung. Mun eleq barat-barat ibu-ibu, mun to eleq timur-timur tengah, Syekh niki bejoraq to masjid kance kanak-kanak kodeq niki. Bahkan main bal to masjid, ndeq naraq dengan siliq, Syekh ie jari ngiraqan bejoraq. Laguq tiang pelungguh ampurayang. Demen araq kanak bejoraq niki mom siliq. Mom siliq niki, mom misal ngebang keq kanak atau bace istighfar, mom pesiaqan mik. Adeq kanak niki aran masih kodeq. Laguq Syekh niki para jemaah, mun ketuan kembe bejoraq leq masjid kance kanak-kanak kodeq main bal to masjid kandeng kanggo. Mun kanak kodeq jaq ndeq araq dose, nengan kembe, nengan masih kodeq. Ndeqman tebabani siq hukum. Kanak kodeq sembahyang kanggo atau ndeq? Kanak kodeq sembahyang, mu bejoraq kanggo. Kanggo, ndeqman balik. Berembe hatoaq bejoraq ni kanggo. Laguq ape maksud tujuan ibu? Amun araq kanak to masjid to santren bace istighfar, selawat, engkah siliq. Engan kembeqn para jemaah, amun tesiliq kanak niki mongkah mele taek jok masjid, molemaq ite saq toaq mate, temiq hai gentiq ite. Sepi jarin masjid, ie ampun mangkin lueq masjid sepi. Lantaran saq toaq-toaq niki girang siliq kanak. Paham niki? Araq ente saq? Coba beng video. Coba te, mate generasi, coba beng, coba setelan. Terang anu coba. Ke bare juluq, bare juluq. Boye ne juluq. Mbe beleqan, Ustaz, mbe beleq, bau beleqan layar, Ustaz. Mbe layar dengan kodeq lalo. Enggak layar deh. Ha, beleqan apa? Beleqan kamu. Coba tie mik tie anu, mik, Ustaz. Mik tie, mik kuluan. Aden dengah. Mik tie baik anu tie, mik tie, mik baru mik. Yang lebih mengejutkan, ketika imam masjid tersebut ikut bermain dengan bocil-bocil itu, guys, Masya Allah. Namun disayangkan, yang like video ini hanya dua. Coba ulang. Lihatlah, bagaimana Inilah cara unik imam masjid di Turki membuat anak-anak betah. Ia mengajak mereka bermain dan menjadikan masjid sebagai rumah kedua. Dengan kebahagiaan, ia menanamkan cinta sejak dini agar mereka tumbuh dalam ukhuwah dan selalu merindukan masjid hingga dewasa. Kira-kira di daerah kalian, ada nggak imam masjid yang seperti beliau? Inilah Jari niki, Pak, dengah deh. Masjid-masjid to Turki, sengaje niki imam, niki imam masjid, Syekh bewonen to Turki. Sengaje beliang kanak bal to masjid. Laguq ndeq ni siq waktu sembahyang. Seduahan sembahyang. Mun wah ingga sembahyang, ie ten bejoraq to masjid adeq. Kasuruq, no, mau sembahyang, je teduq murian, taq dem tao kene meno-meno. Ha, kedoa maneh meno, meno nike. Meno tesetelan video, masih nyadu. Karikan dia araq video, kan. Ulang kembe te saq, Ustaz, hak no, hak kok adengan baruq hak pertame no. Coba dengah unin lasing no, dengah unin, dengah lasing. Wah, leh ngeraos doang ju lasing. Coba belian unin aden dengah. Di Turki. Yang lebih mengejutkan, ketika imam masjid tersebut ikut bermain dengan bocil-bocil itu, guys, Masya Allah. Namun disayangkan, yang like video ini hanya dua. Ulang, ulang. Lihatlah, bagaimana anak-anak ini. Inilah cara unik imam masjid di Turki. Bagaimana penerapan Inilah cara unik imam masjid di Turki membuat anak-anak betah. Ia mengajak mereka bermain dan menjadikan masjid sebagai rumah kedua. Dengan kebahagiaan, ia menanamkan cinta sejak dini agar mereka tumbuh dalam ukhuwah dan selalu merindukan masjid hingga dewasa. Kira-kira di daerah kalian, ada nggak imam masjid yang seperti beliau? Ajarin ibu-ibu intin, nggih. Tanamkan leq bije jari niki sejak dini unin, sejak eleq masih kodeq, tanamkan mahabbah. Adin piaq masjid no sebagai rumah kedua. Mbe kene rumah kedua, adin betah to masjid juluq. Bejoraq niki yen tan kanak, kita beat kanak, ite be laeq nyeket masih kodeq pasti bejoraq ti. Oh, side wah entaq baramen tie menonta mendeq bejoraq. Oh, kene kade taon mape laeq. Oh, aku kodeqan deh. Oh, paling-paling laeq ie paling kuat ngentut to masjid ie. Ndeq ampurayang niki, selapuq bejoraq. Selapuq bejoraq to masjid. Tiang laeq nggih, wah bace anu niki. Laguq ndeq kesebut aran, wah bace selawat-lawat laeq. Laguq masih kodeq niki saling rebut, saling rebut temik niki kan. Masih kodeq, ideman te kanak-kanak niki amun bace istighfar harus na beremik. Maraq toto kolong keleq muri, mungkah mele jok masjid. Jeke mate ndeq kuah jok masjid. Ndeq kuah, anu kene niki. Eleq no, eleq ndeq bani taek jok masjid. Lantaran tesiliq niki. Mo kanak kodeq niki jelap down saran mental kanak kodeq niki. Demam panggung nin teparan. Mungkah mele leq perasa-rasa nian tesiliq. Mungkah bae tiang pelungguh sami niki ya bebalaq. Dait araq endah baruq video Ustaz Abdul Somad, Adi Hidayat. Lueq niki video-video endah. Tesuruq mun bau jaq adeq kanak niki. Uli mun nyeken sembahyang jaq to kelin taon paling muri endah mo setunin. Nggih, kah ngeraos, kah bejoraq, muri-muri tesuruq. Sabtu muri nendeq tebaran kance dengan toaq. Laguq saq penting niki adin saq insah juluq eleq mas, uli mun wah baleq, mun wah beleq taun kene lemaq, an suruqn bejoraq mate mun naq mele bejoraq. Ndeq naq mele bejoraq wah beleq, wah taun kene. Laguq masih kodeq dengan, pokok insah eleq mas. Menopun majelis taklim, iraq bije jari ndakaqan bejoraq adeq ente muri. Tiang ie entak laeq. Wah, baraq baruq. Tiang eleq papuq keleq tajahan lalo ngaji. Papuq tuan kelaeq nine niki, teraq kelo ngaji, tebek sangu, tebek kepeng. Laguq enggaqan poroq tiang ndeq kuah lalo ngaji, ape tu sangkok masjid seno. Tu, taoq kele rorong-rorong no taoq. Laguq muk dengah doang basen tuan guru. Jeke mangkin maket eleq ulung ke. Mun tiang pelungguh kan ie basen ulama, "At-ta'limu fil kibari kan naqsyi alal ma'i." Amun berajah waktu toaq, baraq kayen dengan ngelukis eleq atas aiq. Wat ta'limu fis sighari kan naqsyi alal hajari. Amun berajah waktu kodeq, baraq kayen ngukir leq atas batu. Memang tetun kanak-kanak niki bejoraq laguq ie nyimpen. Kanak niki ie bejoraq, sekat tame laguq mun wah tame no maket. Bede baraq pelinggih, ni ndeq taon ape ie ngerti mape ndeq ni. Dakaq maq sadu sebeng am tiaq. Ie paham. Ie paham atau ndeq? Ndeq taon ka. Ie bede, nendeq parang kanak-kanak niki bejoraq-joraq ndeq paham. Ie paham. Tiang niki hal laeq-laeq, ilmu-ilmu saq laeq ndeq paham-paham, mangkin ngerti base tuan guru. Ie bede, mun dengan toaq niki jelapen paham, laguq jelapen sugul. Baraq basen ulama, "At-ta'limu fil kibari kan naqsyi alal ma'i." Amun berajah wah saq toaq, baraq kayen dengan ngelukis leq atas aiq. Aran aiq tet ngelukis jaq nani, telukis bareh telang, meno nah bae. Abaq ketuam nani, mun paran diriq penter laloq, nggih. Ape mauq ngaji 2 minggu saq julu, ah? Aneh. Aye ruem saq tao laloq ti. Bukan anak kodeq doang, mem siliq ti. Aneh, malik 2 minggu. Minggu saq uiq, uiq. Kan jelo Ahad, tuin deh, ngaji em ten deh. Ape mauq ngaji aneh? Ape mauq ngaji? Ape tebahas tuan guru ape baraq? No. Mane coba hanani jaq memapal, ha, basen Ustaz Amir baruq kan? H4 no, baraq bede mem sugul tie mauq lain no nem. Paham, ibu-ibu? Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan. Wah tejawab basen Ustaz Pejun deh. Wah tejawab baruq deh. Hukum dengan saq bebalaq kanak bejoraq leq, ape hukum baruq? Kanggo hukum. Ape hukum? Kanggo. Engan ie kanak. Kanak niki ande ndeqman baleq, yan ndeqman baleq ni sembahyang ndeq tewajibang. Engan ie masih ndeqman berakal. Paham niki? Mun bejoraq wajar nanu ka, kanak. Saq jari masalah ni toaq. Bejoraq, ie saq jari masalah. Laguq baruq niki kembeq napen syekh niki bejoraq leq masjid kance kanak, adin saq kasoh sampe ento. Karena ie jari generasi niki mun ite jaq mbe lalo entah umur te. Paling 2 taun, 3 taun, mauq baraq rue-rue niki wah kuning doang, wah rue die. Mun baraq kayen pari jaq. Kan meni basen ulama, Ibu. Ite ni umur ni baraq kayen jelo. Kelemaq no subuh baraq kayen dengan lahir. Zohor baraq kayen ite baleq. Toaq baraq kayen ite asar, ite araq leq waktu asar. Kodeq baraq kayen ite, baraq kayen jelo saq baruq enteuk. Ie saq kayen ite sugul jok baun dunie. Kanak teibaratan baraq araq subuh niki, waktu subuh. Baleq niki baraq kayen ite saq sembahyang zohor. Terang, cerah. Nggih, mateng, wah, ie ton muet, bercahaye baraq araq zohor niki. Laguq mun baraq-baraq pelinggih jaq wah asar, wah serep. Wah serep, wah mulai kusem-kusem rue. Nah, mun wah magrib jaq wah tekubur, taoq peteng. Kubur taoq doh peteng den, nendang. Ie kayen ibarat. Mun pelinggih jaq wah engkah naraq zohor, wah serep jelo. Mahaya genti lemaq. Oh, ini ta tegenti isiq sai, pasti anak jari doang ye genti ta mut wah mate. Ka mudah-mudahan saq tiang pelungguh sami, adeq saq tao betenaq, tao ngajah, adeq saq tao besuruq, tiang pelungguh menasehat jok anak jari, adin mudah-mudahan lemaq ite jari contoh. Nah, sebalik base Nabi, "Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan," pun masih sai saq gaweq pegawean lengeq leq bawon dunie. Lengeq mut gaweq leq bawon dunie. Fa umila biha ba'dahu, mut tegaweq pegawean lengeq tisiq anak jarin te, tetikuti pegawean lengeq sejahat tisiq bai baloq te. Misal, ite sebab tao dengan ngenem, ite sebab tao dengan nyempate, ite sebab tao anak jarin niki gaweq saq lengeq botoh misal, gare-gare amaq, araq saq meno laun amaq jahat lengeq pegawean teterut siq anak. Teterut siq dengan tan saq gaweq pegawean, kutiba alaihi mislu wizri man amila biha. Terus tiang pelungguh ndeq metuah mate lemaq, tetep ngelek dose salaq tiang pelungguh anak menuju kite. Walaupun jaq ite wah mate, laguq syarat sebab ite tiang pelungguh sami laeq leq baun dunie ndeq tuah didik, ndeq tuah tenaq anu jok gawe solah, mun lengeq doang pegawean. Hai beng contoh dengan toaq. Bapuq walaupun tuah mate, amun gawe dose anak niki karena inaqan, karena amaqan gawe dose, mun tetirut siq anak, tetep mauq dose. Ie ampan aran dose jariah. Ndeq aran pahale doang, pahale jariah. Dose masih araq aran dose jari. Contoh mangkin, tiang pelungguh sami bedoe HP mum tenaq anak betiktok. Betiktok, leq HP. Mun tiang pelungguh anak niki mun setel video ampurayang niki contoh sebagai contoh. Mungkolah HP barang meni wah. Mun betiktok, peruniq lagu. Ape ni lagu nu nani ape ante uni? OBH kombi saset. Muni kan araq OBH kombi saset. Ie jari lagu misal macem tan betiktok, mun selane neng ke atas jengkun. Mun terus video niki ibu-ibu, sai kancen piaqan dengan toaq. Ndeqn bebalaq, ndeqn kene nendeq betiktok, nendeq upload video meleq HP anak. Maten tiang pelungguh sami. Mun video niki masih tetep teboye siq ratusan ribuan manusie boye. Entam saq ngecok leq dalem bale, mun sengitan aurat. Eh, ruen ape-apean kebeleq nuni. Mun maten pun tiang pelungguh saq ngepek video mate masih, wah mate dengan saq epek video niki. Laguq masih tetep teboye tiang pelungguh sami video saq macem entam besinglet tu dalem bale, ie aran dose jariah niki. Ie pun hati-hati. Amun solah ie upload, jaq upload ten. Amun video tuan guru jaq upload ten, share ni ibu-ibu. Adeq lueq dengan like ni video nu sas pejeri. Nggih? Mun nendeq boye-boye saq ndeq keruan. Ni mangkin ie, mun boye, subhanallah, saq TikTok-TikTok aku begirak sekali due. Laguq nggih, muk beliwat-liwat, laun laguq mun saq solah jaq. Amun boye anu barang bagus lah sing. Mun ie kene ke ibu-ibu. Ate ndeq boye, anu ie senggitan, ie liwat. Ndeq tuah sengaje ie upload, ampurayang. Ndeq tuah sengaje boye semenoq nu kan. Mun bukaq Facebook nani, mun macem ruen leq HP niki mun teleq bapaq. Mun ie oning tiang kembeq dengan toaq ni adeq video nanak, mun adeq taq mate ite jari dengan toaq tetep mauq pahale. Pade baraq Abu Jahal, Abu Lahab. Lengeq niki tetirut siq dengan jahat niki tetep ngelek pahale jok keturunan. Angkaq mudah-mudahan dakaq jaq ite jahat, mudah-mudahan adeq nendeq tirut siq anak jarin. Ape ie tadeqan dengan toaq mangkin? Ie ampen bebase Rasulullah sallam, "Udzkuru mahasina mautakum." Pade sebut kebaikan dengan saq mate leq antare kamu, "wa kaffu an masawih," nendeq bae sebut kelengeqan. Laguq apaq mate sebut kebaikan, ndeq muah gaweq solah. Apaq anak tesebut solah siq anak, ndeq araq pegawean solah. Ndeq muah hiraq lalo ngaji, ndeq muah hiraq lalo sembahyang, ndeq muah hiraq lalo zikir, pegawean solah saq mbe ie tetiur tie. Amun solah pegawean pelungguh sami, demen tetiur kesolah, oh inaq semeneq ji pacu ngaji, oh bapaq semeneq ji pacu ngaji, demen tesebut kebaikan tam saq pacu ngaji, tesebut tetiur siq batur, maka lemaq tiang pelungguh mendakaq muah mate, sebab saq tetiur kebaikan kesolahan niki, ie sebab teangkat derajat siq Allah Taala. Amin ya rabbal. Angkaq side memate jaq, ye tiur muah solah. Baraq bae memate jaq. Ya silaq. Angkat mate doang kan. Hai ente bejulu side jage tiang jage muriah. Tiang jage muriah, side jage bejuluan, beh ente bejulu mate. Laguq inti ni ibu-ibu, amun side saq rajin ngaji mangkin jaq ibu-ibu, kesolahan doang tiur isiq ustaz pejeri. Kesolahan doang tiur isiq tuan guru saq hadir ngaji mangkin. Enggaq muk taon doang rue niki. Lemaq mun pesilaq siq ustaz pejeri. Al Mukarram mun enak pesilaq betukaq langsung nyalat, nyalat langsung betukaq. Tumbe, tulingkung. Hai mate tie. No, no jemaah mah beliang rukuk no ni. Laguq denah beliang rukuk. No, no jemaah mah girang litu ngaji no. Dakaqan saq tuan guru tekican siq Allah Taala, mun jamaah mate jaq embeh enteq wiq niki leq nyekek ngaji to Selbi, asar tan betukaq. Maraq mate leq gemel, laguq ie girang ngaji to gemel. Menontak ngaji lalo kesempetan diriq, kemensang naek lampaq jok tu. Subhanallah. Padahal dengan tie nu jeleng merengkang julune tampuraya. Mu amplop pas 50 ribu isi nampuraya niki. Laguq isi en saq tuan guru, ustaz, seno bebaraq kene jamaah niki ninggal tuan guru. Buk nyerepek tie, muk perangen tie. Ya ampun, mun pelinggih meninggal dunie, insyaallah. Tuan guru, tuan guru saq hadir mangkin niki jelap neq lampaq lemaq. Aneh bae angkaq bewasiat bae. Engan wah serep ruem. Basiat, basiat. Basiat. Engan saq lueq kadang jamaah ampuran. Lueq jamaah ninggal ndeq taon mate tie. Engan kemben, side mem taon tiang laguq anak jari ndeq nuah leto ngaji kan? Coba mangkin amun pelungguh sami girang jok te. Mu utamean tuan guru, tuan guru atau nongaq-nongaq mangkin. Meni base jok anak, lemaq muk mate anak. Tuan guru ni jari bace telkin nunin. Engan wah serep ruam kenang tie. Tuan guru. Laguq embeh te bejulu nggih. Ini entiang jage murian, side jage bejulu. Ada tini langsung ngambil bejulu. Angkaq intin nggih. Amun side ninggal dunie teki aneh ruen sebinian isiq almarhum, almarhumah. Nggih jarin nggih. Sebinian isiq Tuan Guru Rusdan Bakri. Kembe nampe lueq dengan tukang padahal nie ndeq nyi Tuan Guru. Laguq Tuan Guru teserioq. Nggih, selakian teserioq dengan alim, dengan soleh. Milu lueq dengan tukang mun tekican, sangka tiang kelalu zikir mangkin. Mun selapuq Tuan Guru ndeq nuah bait tesuruq lalo zikir. Laguq tekican mensang deang ime nae neq lumbar lalo zikir. Kemben, lantaran siq kebaikan niki tetenget isiq dengan saq irup. Tiang niki muk enget kebaikan, mangkin muk teleq ruem saq lete ngaji niki. Saq lete ngaji sekeq-sekeq, mem bejulu mate jaq tukaq. Ah, unin Tuan Guru tu kemelet na mele tukaq. Ndeq kape mele, laguq hae te bejulu. Ande nak tiang jage murian. Ah, den mele. Ah, side bae memato ceramah mu aku yang kene bejulu ah. Nggih. Ah, iya. Insyaallah, angkaq mudah-mudahan. Ndeq tini bareng selapuq den deh. Laguq ndeq mun naq bareng selapuq, aye tukaq ten meno deh. Mok meni terakhir ni ibu-ibu, kanoh bia niki. Watubah base Nabi. Dan sungguh beruntunglah eleq dengan-dengan tiang pelungguh manusie-manusie base Nabi, liman mata wa mata ma'ahu zunubuh, sungguh beruntung aget dengan saq maten dengan seno mongkah tetiur kejelekan, kelengean. Mudah-mudahan saq mate mok ndeq naraq ie tetiur kelengean. Wa wailun, dan sungguh celake. Sai dengan saq celake base Nabi, liman, nggih, base Nabi, wa wailun tawilun liman yamutu wa tabqa zunubuhu mi'atu sanatin. Mesungguh celake base Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan saq mate dengan seno, laguq masih dose salaq tetiur isiq dengan saq masih irup sampe 100 taun tiur kelengean. Sampe 1000 taun tiur kelengean. Sampe tiang pelungguh sami wah meninggal ratusan laguq demem tesebut, enggaq doang tesebut kelengean. Kemben? Lantaran dem wah gaweq solah. Laguq amun pelinggih meninggal dunie baraq saq baruq, selapuq tuan guru yaq iurem solah. Selapuq tuan guru yaq bersaksi bahwa almarhumah niki atau almarhum ye girang ngaji leq Ustaz Pajeri. Alhamdulillah, mudah-mudahan saq istiqomah ngaji sampe ninggal dunie, adeq tesebut isiq para tuan guru, tuan guru adeq tesaksian solah. Amin ya rabbal alamin. Mu tuan guru bebase, "Isyhadu lahu bil khair," saksian pedare seni solah. Khair basen Ustaz Pajeri, engan ie girang lapaq ngaji, mu girang beliaq rukuk. Mudah tebeliaq rukuk nani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.